Ɛn dämanun ni Paruit Boy. Cɛ ben kɛ jɛn gua̱th tɔɔt mɛ. Cin go̱r gɔn just bɛ jɛn. Ba kɛ guam tɔɔt ɛlɔ̱ŋ tëëk mi go̱r gɔn just ba bɛ clarify ni jɛ. Mi ci ben kä live go̱r gɔn just bi live video bi share. Bi la ni kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö go̱o̱k kɔn nhial jakä live. Kuɛ share kɛ ni ti ŋuan kɛn kuɛ share kä group ni ku. Go̱o̱r jɛ gɔ̱a̱n just tëëk mi go̱o̱r a bä luäk yɛ. Yɛn ni diaal ruac ti liɛŋ kɛ jɔw ruac kä mɛ. Mi la thok nɛn ti naath. Kä Christian ni bä. Tin te wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Tëëkɛ video dä mi ci jal ɛlɔ̱ŋ kɛ social media. Go̱o̱r jɛ gɔ̱a̱n bä iluäk. Kɛ jɛn gua̱th tɔt mɛ. Cɛn a go̱o̱r gɔ̱a̱n just bä ben kä live kiɛ bä na loc. Ɛn mi tëëkɛ ram mi ci ruac kɛ ciötdä kiɛ tëëkɛ ram mi ci jɛ go̱o̱r gɔ̱a̱n bä ŋa tak. Cɛn a go̱o̱rä. Kɛ ɣöö thilɛ mi kuŋä consent ɛlɔ̱ŋ. Ba nɛmɛ go̱o̱rɛ gɔ̱a̱n just ba bi clarify kɛ yɛ. Kɛ gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱rɛ gɔ̱a̱n just bi video biɛ like ɛlɔ̱ŋ. Kɛ bi video ba bi share. I see man of God, Chang Longa. God bless you, God bless you, man of God. Yesu Kritho puɔth kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Yeah, keep liking the video kɛ ci network cɛ bi jiɛk. Ɛn a bi network bi kula strong. Yeah. I see Jonah, God bless you, God bless you. I see Bidong, God bless you. Yeah, mi ci ben kä live, a ŋa̱cä ɛn ci ben kä live kä guic ŋäni kä. Yeah. Ruac in go̱o̱r ruac mi tɔt ɛlɔ̱ŋ. Kä ruac mi cek cek. Mi cin go̱o̱r gɔ̱a̱n bä jɛny thin ɛlɔ̱ŋ. Ba bä go̱o̱r jɛ gɔ̱a̱n tëk in ba bä clarify ni jɛ kä yɛn idial ti lan nɛy ti naath. Ci nɛ wek kä live ɛn ɔ kɛ on Saturday pan. Kɔn dämaar in panom. Ci nɛ wek kä interview. Cɛ ŋɔ thiec ti ŋuan. Ci nɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɔn jɛ. Tëëkɛ mi kɛn liŋ a gɔaa kä kɛn cop lɔcdɛ jɛn min go̱o̱r jɛ gɔaa ni just ba vɛ loyɛ. Cɛ ŋä thiec kɛ dun mal gakä. Ala mal gak mi ca la thudä, mɛ moc kɔ kek. Cɛ ŋä jiɔ gɔaa ni kä mal gak mɔ min ca la thudu ɛ mal gak ŋukä. Cɛ ŋä jiɔ gɔaa ni mal gak mɔ ca jɛ ordain kɛ jɛ, ca juey thilɛ mal gak mi ca ŋä ordain kɛ jɛ. Thilɛ mal gak mi ca ŋä ordain kɛ jɛ kiɛ thilɛ mal gak mi ca ŋä kam buɔ̱m kɛ jɛ. Ca loc inɔ. Ca jiök gɔ̱a̱n mi tëëkɛ ram mi ci jɛ nɛn inɔ tëëkɛ mal gak mi ca ka̱mä. Dɔ̱ŋ lɛk ni jɛ kä. Kɛ kui̱c ɛmɔ, kan ŋa̱c ɛ gɔaa nɔ thiec ni mal gak mi tëëkɛ mal gak mi ca la thokdä. Kɛn ŋal ben wi̱i̱dɛ lɔ̱ŋ kä kɛn ŋal cop lɔcdä. Ɛ riet mi ciek kɛ nɔmɔ. Ca mal gak ca la thokdä. Mal gak mi la gɛ thokdä, ɛ celebration mɛ kam kɛ kek. Kɛ kui̱c ɛmɔ thilɛ mal gak mi ca ŋä kam buɔ̱m kɛ jɛ. Thilɛ mal gak mi ca ŋä kam buɔ̱m kɛ jɛ, nɛy diaal ɛ te thi̱n. Kɛ ɣöö kek ca dee lath, ca dee käp kɛ tet kä ba lath. Ɛn ɣöö dee käp kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ba wä lath thokdu. Yɛn nɛy diaal in kɔaŋ follow kɛ yɛn nɛy diaal tin te kä social media. Ɛn ɣöö wek kä my timeline, ɛn ɣöö bia wä jek. Ɛ kek, jɛn ɛ ca la thokdɛ kɛ mal gak. Ɛn ɔ ca käm na power, ca käm na luaŋ kɛ mal gak. Kä thilɛ luaŋ mi dee kam raan bä kɛ mal gak. Ɛn mɛ jɔy ba tëëk luaŋ mi kam kɛ raan. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ɛ jɛn min go̱o̱rɛ jɛ gɔ̱a̱n just ba bä lar yɛ. Kɔn Nuɔri nhɔk kɔn ruac ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɔ ci kɔn duɔl a go̱o̱rɛ gɔ̱a̱n banɛ jɛ campaign, ci kɔn a go̱o̱rɛ gɔ̱a̱n banɛ duɔl banɛ jɛ liŋ. Kui̱ni da̱ŋ rɛw. Cɛ dämaar ni panom ca bɛl mäth kɛ ɣöö mëë jɔɔc gɔaa tëëk mi kɛn ɛ rɔ liŋ kɛ jɛ derɛ go̱r gɔaa luny kä kɛ ɣöö derɛ thiec. Mëë nhɔk jɛ gɔaa bä ben kä live kɛ jɛ, ɛ ɣöö go̱r jɛ gɔaa just ba ri̱t Kuɔth ba bä lat. Kä social media. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ɛ jɛn go̱r gɔaa just ba bä clarify. Ci ɛn go̱r jɛ gɔaa just ba rɛ bä defend. Ya, ci ŋän, ci ram mi la kur defend rɛy kä ti latdä. misunderstanding. Kä min ci tuɔɔk thilɛ Malgak mi ca̱ŋ ka̱m buɔ̱m kɛ jɛ. Malgak dan cia nɛn ɛ Malgak mi lath kɛn kiɛk thok dɛ kɛ jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ jɛn ɛmɛn go̱o̱rä bä lat yɛ. Ma ji̱n cu ka̱c ni kääc ruac ɛmɔ ci gua̱a̱dɛ jɔɔc pa̱ny. I don't know ruac ɛ lat ɛmɔ. Yeah, ɛ jɛn go̱o̱rä gua̱n just baba lar yɛ. Yeah, ɛn ɔ ji̱ raan cu jɛ go̱o̱rä gua̱n just bi rɛ yuɔr kä duɔ̱ɔ̱r baŋ la go̱o̱rä gua̱n bi lot duɔ̱ɔ̱r bi ɛ ŋa̱c. Kɛ kui̱c ɛmɔ, latdɛ mɛ, lat Kuɔth ciɛ latdä, thilɛ duɔ̱ɔ̱p dee rɛ defend kɛ jɛ. Ciɛn däm lar gɔaa nɔ, ɛn ɔ bɛ rɛ defend, ciɛn däm lar gɔaa naath ɛ liɛŋ kɛ kɛn. No. Bible cɛ na jiök gɔaa di, ɛn ɔ mi cikɛ yɛn ji̱ gɔaa, ɛn ɔ ɣɔw cɛ i̱ bi nhɔk. Ala nɛmɛ tɛth lɔcdɛ, kɛ jakɛ lɔcdɛ kɛ tɛth kɛ ɣöö riet Kuɔth Nhial kɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö ɛn mi ciɛ ŋa̱t raan ɣɔaa, ci ɣɔw ɛ bi nhɔk. Bible jɛ ni nɛ, ɛn ɣöö mi ŋäc yɛn ɛ gɔaa di ɛn ɣöö ci ɣɔw cɛ ŋäc nyier, amäni ɣɔw bä jɛn puɔ̱nydɛ bɛ nyier. Riet ɛmɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö kɔn mi cikɛ kɔn ji̱ ɣɔaa, ci ɣɔw cɛ kɔn bi celebrate, kä ci ɣɔw cɛ lɔcdɛ ɛn ɣöö cɛ bi tɛth. Ci Yecu Kritho cɛ na nyɔk jiök ɛnɛnɛ, i̱ mi kueth kɛ yɛ kɛ kui̱ ciötdä ɛn ɣöö dɔl ɛ tok kɛ mocdun cäŋ nhial, ɛn ɣöö cikɛ go̱o̱k tɛ wal moc riɛk ɛnɔ, amäni yɛn bä. Ba yɛ moc riɛk ɛnɔ. Riet ɛ ti kɛ thuɔ̱k, riet ɛ ti ɛn ɔ kɛ gua̱thkiɛn. Mi la nɛn yɛn ŋä la biɛt ɛmɔ. Ci ɣöö ciɛn dee ruac. Ɛ ɣöö ca Kuoth ca la ɣɔaar kɛ. Kuoth Nhial ca la ɣɔr. Ɛn ɔ mi lɛ ni Kuoth Nhial rɛy puɔ̱nydu, thilɛ ji̱ luaŋ kɛ ɣöö bi Kuoth Nhial ɛn ɔ bi ji̱ ɣɔr. Ŋu ɣöör Kuoth Nhial ɔ? Ya, ŋu ɣöör Kuoth Nhial kä mi ŋi̱i̱c jɛ gɔ̱a̱n lɛ ni mi la cuɔ̱ɔ̱ŋ, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi rɛ ɣɔr kɛ jɛ, kä thilɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn ɔ mi bi rɛ defend kɛ jɛ. Kuoth Nhial jɛ la bɛ ɣöör, Kuoth Nhial jɛ ram la la thuɔ̱k. Mi cɛ jɔɔy gɔaa di ɛn ɣöö tɛɛ rɛy tɛɛkädu. Kɛ kui̱c ɛmɔ jɛn min go̱o̱rɛ gɔaa just ba bi clarify rɛy kä Nuääri diaal, ti liɛŋ kɛ jɔwdä, I see man of God, you must teach me this language, man of God. No problem, my brother. Yes, you will learn it. You will learn it. I don't support all your thing, but the way you explain it is very true. I saw the video. Thank you, thank you, my brother. Nuäärä kɔn cikɛ ŋuani la päl piny. La go̱o̱r kɛnɛ gua̱a̱n just bikɛ ŋuani bikɛ ŋɛ lɛl nhial kɛ ɣöö ci nyir mi di̱i̱t cɛ wä rɛy naath, ɛ ɣöö ci dääk mi di̱i̱t cɛ wä rɛy naath. Nɔmɔ ciɛ mi gɔaa, ciɛ mi gɔaa rɛy tɛkädan. Ɛn ɛn gɛ Nuäärä, ɛ Nuäär, da̱ŋ ca̱ŋ dap la Nuäär, maar ɛ Nuäär, gua̱a̱r ɛ Nuäär, ɛn gɛ Nuäärä. Ya, kɛ kui̱c ɛmɔ canɛ jɛ la go̱o̱r gua̱a̱n just banɛ rɔ loth, canɛ jɛ la go̱o̱r gua̱a̱n di ɛn ɣöö banɛ jɛ go̱o̱r gua̱a̱n banɛ ŋɔak, banɛ kɛ lat kɛɛl. Kuäär malä a puɔth yɛ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p just mi bä kä live video kɛ just ba bi clarify. Thilɛ power mi ca kamä kɛ Malgak. Malgak ran ci nɛn ɛ Malgak mi lath kɛn kek thok dɛ kɛ jɛ. Ci Malgak mi ca kam luaŋ kɛ jɛ. Ya, ɛn ɔ mi ciaŋ liŋ nɔ go̱o̱rɛ gua̱n just bi share kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn, bi la nɛy kɔ̱kiɛn, ɛ ruac mi ciɛ kɛ nɛmɛ, nɛy ti kɛn liŋ. Go̱o̱rɛ gɔaa bä mi ki̱n jɛ liŋ bä, ɛ kɛn cop lɔcdi wër kä my timeline, ca puɔth nyɔk mi nan. Ɛn video, ɛ kuaŋ kam buɔ̱m kɛ jɛ. Ya, bi ɛ jek ɛn my video. Thilɛ duɔ̱m dee ben kä live video kɛ gua̱a̱th ɛmɛ dee ka̱ny, ɛn ɔ dee kɛ bä lat kɛ jɛ kiɛ dee ben kä live video, dee mi ci ma gua̱a̱th dee bä lat. No. Cɛ tekä, ɛn ɔ ɛ raan Kuoth. Mi te Kuoth Nhial, ɛn ɔ tɛɛrɛ idɛ kä Kuoth Nhial ɛ jɛ la nana nen, ɛn ɔ kɛ kui̱dä. Haleluya, haleluya. Yecu Kritho puɔth yɛ, nhɔkä dämaar ni Panɔm. Ran Kuoth mi gɔaa, a man of word. Ɛn ɔ te riet Kuɔth Nhial, ɛn ɔ tekɛ rɛydɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, thilɛ problem kɛ jɛ, thilɛ riɛk kɛ jɛ, ɛn ɔ mi cäŋ misrepresent, thilɛ problem kɛ jɛ. Kuäär malä a te kɛɛl kɛ jɛ. Ya, gar mi gɔaa, gar mi ŋäc riet Kuɔth, gar mi te riet Kuɔth Nhial tekɛ rɛydɛ. Ɛ Yecu Kritho te kɛɛl kɛ jɛ, ka wä kɔn nhiam bä, ɛn ɔ rɛy riet ni Kuɔth. Gɔaa loŋ bi thuɔ̱k go̱o̱r, gɔaa loŋ bä, ɛn ɔ bi go̱o̱r gɔaa nɔ just bi ti ŋuan kɛn, ɛn ɔ bi kɛ ŋa̱c kɛ kui̱ Kuɔth Nhial. Ɛn ɔ ci bi ku ŋäth ŋɔak baŋ, la go̱o̱r gɔaa just bi ŋɔak, bi go̱o̱r gɔaa bi lot in bi ŋa̱c rɛy kuäärä Kuɔth Nhial. Ci lɔcdɛ jɛ tɛth. I saw the full video that was not. God bless you. Thank you, Sister Nyagok. Yecu Kritho puɔth ji̱. Ya, ɛ Kuoth Nhial a te kɛɛl kɛ yɛ, nonsense, fake prophet. Okay, cien bä kɛ live kɛ guɔth ɛmɛ ko bɛ jiök gɔaa ni true prophet. No. Ba bɛ nyuɔm ni yi min ca ŋä represent kɛ jɛ jiɛk. Cien bä kɛ live ɛn ɔ ben jiök I'm true prophet. Mi ŋän fake prophet kä ji̱, I don't care. Kɛ kui̱c ɛmɔ cien bä kɛ live kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ ɛn ɔ ben jiök I'm true prophet. Yeah. Tëëkɛ nɛy ti ŋa̱thkä, tëëkɛ nɛy ti ŋa̱thkä min te rɛy, tëëkɛ ti ŋäth kɛn gɔ̱n I'm true prophet. Cien bä kɛ live kɛ ben jiök gɔ̱n I'm true prophet kä ji̱. No, ciɛ jɛn. Ba kɛ live kɛ ben jiök gɔ̱n min caŋä naŋ kɛ jɛ, caŋä naŋ kɛ jiɛk ciɛ gua̱dɛ. Kɛ ɣöö gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn just bi duɔ̱ɔ̱r bi clarify kä bi na bikɛ luäk. Ala mi la bit kɛ ɛlɔ̱ŋ la biɛtdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cual kɛ ɣöö ji̱n ci Kuoth Nhial ciɛ dee ɣɔr. Ɛn ɣöö mi lat dee lɛ di mɔ ɛ duŋ Kuɔth thil ji̱ luaŋ kɛ ɣöö bi rɛ ɣɔr. Kä thil luaŋ kɛ ɣöö bi Kuoth Nhial bi defend. No. Thilɛ jɛ. Rɛy tëkädä ɛ ji̱n mi la bit kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ gɔaa di ɛn ɣöö ca Kuoth Nhial ca jɛ ɣɔr. Kuoth Nhial ɛmɔ ca jɛ ɣɔr. Yecu Kritho te kɛɛl kɛ yɛ, yɛn nɛy ti kuɔr tin ci ben kä live video. Kuoth Nhial a puɔth yɛ, I see Sarah Guaner, pray for my family. Cä pal kɛ kui̱ dhɔaarun kɛ ciöt Jesus Christ of Nazareth. Nyɛ luaak rɛm, cä pal kɛ kui̱du in the mighty name of Jesus Christ. I see my brother Jimmy Duck, God bless you, God bless you. I see Jackson, it is not jealousy from people. This is not something big to be discussed. You are very humble. Thank you, thank you, man. Chun Chuni, Kuoth Nhial puɔth ji̱, ci lɔcdɛ tɛth, ci lɔcdɛ tɛth. Yeah. Lat Kuɔth ɛmɛ go̱o̱rɛ gɔ̱a̱n bi luɔc piny thi̱n, go̱o̱rɛ jɛ gɔ̱a̱n bi ŋuan diɛl bikɛ lat kɛ päl piny. Ciɛ bi go̱o̱rɛ gɔ̱a̱n bikɛ lat kɛ rɛp rɛp, kä bikɛ lat nhial. Ciɛ jɛn. Lat Kuɔth ɛmɛ, Kuoth Nhial jɛ la mɛ nɛn kɛ kɔn ɔ. Ɛn mi jɔɔc gɔaa lät kɔn lat Kuɔth Nhial, lat Kuoth puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ, ɛ jɛn bi kɔn lat, ci ɔ ban rɔ lat. No, ciɛ jɛn. Kuoth ɛn te nhial kä ruaadɛ, ɛ jɛn ram la nɛn kɛ kui̱dan. Thilɛ ram la luk ran ɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, Kuothdan jɛ la luk ɔ. Ci kɔn bä wi̱ny muɔ̱ɔ̱n gua̱th ɛmɛ, kɛ ɣöö ban rɔ luk. Please pray for my school, Silas Kɔŋmut. Ɛn ɣöö cä pal kɛ kui̱ diɛl gɔ̱rdu Silas in the mighty name of Jesus Christ. A Kuoth ɛ leny buɔ̱mdɛ ti diaal diɛl gɔ̱rdu jakä kɛ gɔaa in the mighty name of Jesus Christ. I see Rebecca Makuac. God bless you, Rebecca. Kuäär malä te kɛɛl kɛ ji̱. Yeah, if you don't want to listen, it is better to unfollow him. Yeah, thank you, thank you. I don't know, ciötdu ciɛ gɔr kɛ thok buny. Kɛ ɣöö ji̱n mi ciŋä go̱r, cɛ ci nyin kä cikɛ ŋäth kiɛ ci nyin kä cikɛ go̱r, ɛŋu kuŋä follow kɛ jɛ mɔ? Ciŋä dee follow. Kɛ ko̱r raan mi ciɛ ŋäth kiɛ raan mi ciɛ guic ɛ gɔaa di ɛn ɔ bek kä Kuoth ciɛ dee lɛ guɔ̱ɔ̱r, cuɔ jɛ guur. Agu guur jɛ kɛ jɛ mɔ. Just kuɛ unfollow kɛ ɣöö ci nyin kɛ cikɛ bi lɛ ben kä ji̱ kɛ ɣöö bɛ lɛ jɔɔc, bɛ ku jɔɔc gɔaa di ɛn ɣöö ci jɛ go̱r. Ɛn ɣöö cu jɛ follow, don't follow him. Mamuc Thomas, God bless you, God bless you true. Kuäär malä a te kɛɛl kɛ yɛ. Just ba kɛ live, cin ba kɛ live ku bär bi defend, no. Kɛ nɛy di tin la kuaŋ la kueth kä social media kä cin ba kɛ live, no. Ba kɛ live ku bä nɛ ba clarify ku ci nɛy ti ŋuan kɛn cikɛ bi kulɛ confuse. Kɛ ɣöö bi kulɛ dee cop lɔc mi thuɔ̱k. Ɛn ɣöö kä nɛy ti ŋuan. Yeah, ci lɔcdä tɛth, just ba go̱rɛ gua̱n ba jiɛn kä live. Go̱rɛ jɛ gua̱n just bia video bia share kä nɛy ti ŋuan. Kɛ ɣöö ala mi nan ca lath kä social media ca share ɛ nɛy ti ŋuan. Kɛ kui̱c ɛmɔ, kuɛ share kɛ mäthu, kuɛ share kɛ dämuɔr, kuɛ share kɛ wadu. Either, what is the topic today? You come late, Rebecca, you come late. Iyɔ mi cä thok kä live, just bi wä liŋ ɛn min cä lat, you come late. I cannot go back. Ciɛn da lo jɔk. Thank for your time, man of God. Thank you, Kang. Thank you, thank you, thank you. Ci lɔcdä tɛth. Dɔbaŋ Yɔl, thank you, my elder brother. Ci lɔcdä tɛth go cɛ nɛn kä live. Kuäär malä te kɛɛl yɛ Kulaŋ la go̱o̱rɛ ɣöö bä ben a la nhiam kä ti diaal. I don't know, ciɛn liŋ mi lat mɔ. Ibi Chankop, how are you, Prophet? I'm very fine. I'm very fine. I'm very fine, my brother. I'm very fine. Thank you, my dear brother. Don't worry. Wän ji̱n dupdu. Thank you, thank you. Ɛn ciɛn diɛɛr kɛ nɛy diaal nyiɛɛr kä ciɛn diɛɛr bä kɛ nɛy diaal ca ŋäth kɛ ta̱a̱ nɛy di ŋuan ŋa̱th kä ta̱a̱ nɛy di ŋuan cuŋ kɛl kä. Ala yɛn nɛy diaal tɔ cuŋ kɛl kä tɔ kɛ kɛn yɛn nɛy di mɔc kɛ kɛ passion kɛ bä lat kɔn nhial ba lat. Kɛ ɣöö mi thil i̱ yɛn ɛn ɣöö ciɛn dee tekɛ passion kɛ ɣöö bä lat kɔn nhial lat. Ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛ ɣöö tikɛ naath tëëkɛ nɛy ti cuŋ kɛɛl kɛ ji̱. Thank you. Ciɛn bi thul bä wä kɔn nhiam rɛy kuäärä Kuɔth bi kuäärä Kuɔth nhial, ba jɛ la rɛy do̱r ɛmɛ ŋa̱c jɛ gɔ̱a̱n ciɛn bi pel. Kä ciɛn jɛ bi disgrace rɛy tɛk no. Ɛn ɛ bä cuɔ̱ŋ bum rɛy kuäärä Kuɔth nhial kä bä cuɔ̱ŋ rɛy cuɔ̱ŋni kä min di̱i̱t wä palä kɛ kui̱dä. Pal kɛ kui̱dɛ cop, pal kɛ kui̱dɛ päl ni ciaŋ kɛ wäär kɛnɛ cäŋdä la go̱r ɛ gɔaa just bi pal ɛn ɣöö kɛ kui̱ tɛkädä pal ni ciaŋ kɛ kui̱dä. Lat Kuɔth Nhial ɛmɛ tëëkɛ ti ŋuan jek kɛ thi̱n, lat Kuɔth Nhial ɛmɛ bɛcɛ ɛ mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ, bɛc ɛlɔ̱ŋ, ɛ lat Kuɔth mi bɛc bɛc. Ɛn ɣöö ca ti bɛc bɛc ca kɛ jek thi̱n. But ɣöö min di̱i̱t ɛ ɣöö bi Kuɔth Nhial bɛ na moc kɛ heart, bɛ na moc kɛ heart of God. Ɛn ɣöö ba lat Kuɔth Nhial ba jɛ lat. Nɛy diaal lo̱k kɔn cikɛ ji̱ tɛ̈r ɣän. Bible cɛ na jiök gua̱n yɛn pal kɛ kui̱ nɛn diaal lo̱k yɛ, kä latdɛ kɛ kɛ gɔɔy. Kɛ kui̱c ɛmɔ nɛy diaal lo̱k kɔn, nɛy diaal kɛ, nɛy diaal ca kɔn ŋäth cikɛ ji̱ tɛ̈r ɣän. Banɛ pal kɛ kui̱diɛn kɛ ɣöö bi Kuoth Nhial bɛ wäŋ kiɛ lep kɛ ɣöö ba thuɔ̱k ba jɛ ŋa̱c ɛ kɛn. Ɛn ci lɔcdɛ cɛ tɛth, nɛ Kuɔth. Ci lɔcdɛ cɛ tɛth. I see man of God, James Kong. Ci lɔcdɛ tɛth man of God. Ci lɔcdɛ tɛth. Ci lɔcdɛ tɛth man of God. Don't worry about what call you to do. Many will oppose you, but we have to call by God. Thank you, thank you, man of God. Thank you, thank you, man of God, James. Ci lɔcdɛ tɛth. La pal kɛ kui̱dä, cuarɛ pal kɛ kui̱dä päl, bless my life. Puɔth ŋa kɛ ɣöö ci ji̱ tɛ̈r, ɛn ɣöö ca gua̱a̱th bi lɛ jɛ, kɔn nɛy ti ŋuan kɛn walɛ yar kɛ naath, kɛ kui̱ kɔ, kɛ kui̱ nyiri kɛnɛ tiɛɛl. Ya, ɛ jɛn ɛ min ci tuɔɔk rɛy do̱ran. Nɛy ti ŋuan kɛn, ci nyir mi di̱i̱t ɛn ɣöö cɛ wä rɛydiɛn. Nɛy ti ŋuan kɛn ci mi cɔal kɛ thok duëël cɛ wä rɛy tɛkädiɛn. Ya, ɛn ɣöö bäkɛ kɔn ji̱ Kuɔth banɛ rɔ dhil nhɔk ala nhök ɛ muc mi di̱i̱t. Ɛn ɣöö mi ji̱ raan Kuɔth ŋi̱i̱c jɛ gua̱n teni Yecu rɛy tɛkädu. Ɛn ɣöö bi dämuɔɔr bi jɛ dhil nhɔk. Bible cɛ wä gua̱a̱di ɛn ɣöö thilɛ ram mi dee jɛ ma lar gua̱a̱di ɛn ɣöö nhɔk ɛ Kuoth mi kɛn ɛ mi nɛn. Ɛn ɣöö ram ɔ ca wä gua̱n kacä, which mean love of God. Ɛn ɣöö jɛn ɛ min ca ka̱m kɔn ɛ Kuäär ni Yecu Kritho. Ɛn ci lɔcdɛ tɛth bia tekɛ mal, mi ɛ wäär kä ji̱ bi niɛn kɛ mal, kä mi cäŋ däär kä ji̱ bi buut kɛ mal, kä mi ɛ thiaŋ kä ji̱ ɛn ɣöö bi thiaŋ kɛ mal. Yecu Kritho a te kek kɛ yɛ, ɛn dämɔni ni Perfect Boy. Banɛ jek kɛ cäŋ mi dɔ̱diɛn, and shalom. God bless you. God bless you. Thank you. Shalom.